أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi, mo ena enn hadith ki trouv dan Bukhari Sharif, 78e hadith e 79e hadith, toulede li preske parey. Donk, sa hadith la, li konsern enn tipe bann sign Kiamat ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met sa devan so ummat. Kom dabitid, mo pou lir le text, epi sa nou pou tradir li, epi nou pou donn so bann explikasion kot neseser, inshallah. عن أنس قال, Hazrat Anas radiyallahu ta'ala anh finn raport sa hadith la, li dir koumsa, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, إن من أشراط الساعة, parmi bann sign Kiamat, parmi bann sign Kiamat, أن يرفع العلم. Alor, premie sign ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou, finn montre so ummat dan sa hadith la, se أن يرفع العلم. أن يرفع العلم vedir ki ledikasion din pou anleve. أن يرفع العلم, ki ledikasion din pou anleve. Me la, ki vedir ledikasion din pou anleve? Eski vremem pou ena bann dimoun ki pou ena konesans, pou ena konesans din, Allah Taala pou tir sa bann ilm la, pou tir sa bann konesans la, pou tir sa bann ledikasion la depi dan zot leker? Eski li koumsa? Non, pa li. أن يرفع العلم isi, li dir koumsa, komkwa Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev tou bann dimoun ki pou ena konesans din lor sa later la. Tou bann ki pou ena konesans din lor sa later la, vedir tou bann ulama e kiram. Tou bann ki ena ilm, nou apel sa bann alim e din, tou bann ulama pou anleve, Allah Taala pou anlev zot. Pou fini anlev zot. Vedir aster, kan pa pou ena ulama lor later, pa pou ena alim e din lor later, ki pou arive? Zordi dizour, par lord Allah, dan antie lemond, nou ena bann ulama, nou ena bann alim e din. Nou ena bann ki ena konesans din, ki par lord Allah, zot pe propaz din partou. Plizier bann frer, plizier bann ser, ki Allah Taala finn donn zot ilm, finn donn zot konesans din, atraver sa konesans ki zot finn gagne la, zot pe propaze. Zot pe propaz din Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dan antie lemond. Me kan Kiamat pou pre, kan Kiamat pou pre, li dir ou koumsa, tou sa bann ki ena konesans din la, Allah Taala pou anlev zot. Allah Taala pou anlev zot, vedir zot pou fini intikal, e pa pou ena personn pou montre din, pa pou ena personn pou propaz Lislam. Sa se premie sign ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, finn montre so oummat, koumkwa parmi bann sign Kiamat, se premie sign, oulama pou anleve. Deziem, wa yathbutal jahlu. Wa yathbutal jahlu. Ki vedir, li osi sinp. Pou ena bann johala, pou ena bann jahil, pou ena bann ignoran, pou ena bann ilitre ki pou reste. Me kan, dimoman Allah Taala pou fini anlev tou sa bann oulama la, tou bann koneser din, tou bann ki Allah Taala finn donn zot konesans din, kan pou fini anleve, me pa pou ena personn pou montre din, pa pou ena personn pou montre Koran, pa pou ena personn pou montre hadis, pa pou ena personn pou montre fiqh, et cetera. Me ki pou arive? Pou ena jihalat partou. Dimoun pa pou gagn ledikasion din, dimoun pa pou gagn ledikasion sharia, dimoun pa pou gagn ledikasion Koran, hadis, fiqh, et cetera. Me ki pou arive? Ignorans pou propaze partou. Ignorans pou fane partou. Dimoun pou ilitre. Se sa ki pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran. Wa yathbutal jahl, pou ena jihalat partou, pou ena lignorans partou. E kan pou ena lignorans, kan ilm finn anleve, oulama finn anleve, pou ena jihalat. E trwaziem kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, finn dir koumsa, wa tushrabal khamru. Pa pou ena ledikasion, kan pena ledikasion din, ki pou arive? Dimoun pou konsom labwason alkolik tro boukou. Nou pa dir koumkwa aster la pa pe konsome. Pe konsome. Pe konsom labwason alkolik. Me kan Kiamat pou vinn bien pre, dimoun pou konsom labwason alkolik plis ki bizin. Zot pou konsom labwason alkolik plis ki bizin. Li pou vinn enn kiksoz bien, bien normal, enn kiksoz ordiner. Partou dimoun pou konsom labwason alkolik. Vedir, konsom labwason alkolik, se sign Kiamat. Deza sa sign la pe paret. Nou pe trouve ki kantite dimoun pe konsom labwason alkolik. Se sign Kiamat sa. Me kan Kiamat pou vinn bien pre, sa pou ogmante pou ale mem. Li pou vinn boukou mem. Katriem kiksoz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, wa yazharal zina. Wa yazharaz zina. Zina pou vinn am. Zina pou vinn am. Vedir ki pou arive? Dimoun pou komet adilter ouvertman. Dimoun pou komet zina ouvertman. Vedir zina pou vinn enn kiksoz normal. Dimoun napa pou pran kont. Pou ena zina partou kote. Pou ena zina partou kote, adilter pou komet partou kote. Me kifer pou ariv sa? Parski normalman, kan ledikasion finn anleve, vedir bann oulama pou anleve. Pa pou ena personn pou ansegn zot din, pa pou ena personn pou ansegn zot ki kiksoz halal, haram. Me normalman ki pou arive? Jihalat pou vinn boukou, lignorans pou la. Kan pou ena lignorans, me normalman ki pou arive? Dimoun pou konsom labwason alkolik boukou. Pou konsom labwason alkolik boukou. E nou konn bien, kan dimoun konsom labwason alkolik, ki arive so lefe ki ete? Kan ou konsom labwason alkolik, ki so lefe? Ou memwar napa travay normal. Ou pa dan ou hosh. Seki ou fer, ou pa kapav disting ant halal avek haram, ant bon e pa bon. Se lakoz samem lerla ki zot fer, kan ou pe konsom sa, lerla zot fer zina, zot komet adilter. E kan zot komet adilter, enn kiksoz tre, tre grav, lerla ki arive, ou konn bien, kan ou pe komet zina. Normalman, pena distinksion ant bon, pa bon la. La, kan ou pe fer enn travay koumsa, seki arive, ou trouv popilasion ogmante. Dan ki fason? Get sinkiem sign ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Wa takthura nisa, bann madam pou ogmante. Bann madam pou ogmante. Vedir, popilasion bann madam pou plis ki misie. Popilasion madam plis ki misie, se sign kiamat. Get dan nou pei mem. Get resansman. Popilasion madam, li plis ki misie. Popilasion madam plis ki misie. Koumsa, fer resansman dan antie lemond, ou pou trouve. Kan fer resansman, ou pou trouve. Kan fer resers, ou trouve. Koumkwa, popilasion bann madam, li plis ki misie. E sa, se kwa? Se sign kiamat. Ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini montre, finn fini ansegn so ummat bien, bien avan. Bien avan, li fini fer kone koumkwa popilasion bann madam, kan li vinn plis ki misie, ki arive, sa, ou fini konpran koumkwa kiamat pe aprose. Vedir, kan nou pe trouv sa, vedir kiamat la pe aprose, pe ale mem. Siziem kiksoz ki finn ansegn nou, dir koumsa, wa yaqilla rijal. Normalman, wa yaqilla rijal vedir bann misie pou diminie. Bann misie pou diminie. Kan madam pe ogmante, misie pe diminie. E kouma misie diminie? Kouma misie diminie? Kan ou pe fer bann travay ki pa bizin, ou pe konsom labwason alkolik, ou pe komet adilter, lot kote pena ledikasion. Me normalman, ki arive? Dimoun ki fer? Dimoun fer dezord. Dimoun fer dezord, pou ena fitna. Pou ena fitna lor later. Pou ena fitna lor later. Sakenn pou touy so kamarad. Sakenn pou komet bann kiksoz ki pa bizin. Sakenn pou lager. Alor, kan enn pe lager avek so kamarad, enn pe zour so kamarad, e ki arive finalman? Li koumanse, kouma nou deza explik sa, li koumanse par lalang. Epi sa, li vinn par lame. E finalman, li terminn kwa? Li al terminn dan kabar. Finalman, ki arive? Ou finn asasinn ou frer, ou finn asasinn ou ser, ou finn asasinn ou kamarad, ou finn asasinn ou prop koleg, ou finn asasinn ziska ou mama, ou finn asasinn ziska ou papa, ou pa pe get disan osi. E ki pe fer tousala? Ki pou fer tousala, okontrer? Pe fer mem, e ki pou fer ankor plis? Se ledikasion. Kan ou pou ilitre, kan pena ledikasion din, kan ou pa pou ena konesans sharia, lerla pou ariv sa. E kan ou pe touy, sakenn pe touy so kamarad, e normalman, ou trouve kan ena enn batay, kan larme pe lager avek larme, kan enn pei pe bonbard lot pei, kisannla ki pe al lager? Se bann misie. E kan pe mor, kisannla pe mor? Se bann misie. E finalman, ki arive? Misie pe mor, madam la, me madam pe ogmante, misie pe diminie. Se sign kiamat. E la, seki arive, misie pou diminie pou ale mem, atraver bann batay, atraver lager, atraver nou bann aksion ki noumem pou fer, atraver ledikasion ki nou pa pou ena, ki pou al, so rezilta pou al lor sa bann kiksoz la. Li pou reflekte lor sa bann kiksoz la. E anmemtan, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Hatta yakuna li khamsina imra'atan al-qayyimul wahid." Ziska ki, kan kiamat pou vinn bien, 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 bien pre. Kan kiamat pou vinn bien pre. Responsabilite enn misie. Responsabilite enn misie ki pou ete, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li khamsina imra'atan. Li pou bizin get 50 madam, vedir 50 madam pou lor so latet. 50 madam pou responsabilite, li pou tom responsabilite lor so latet. Vedir enn misie, so responsabilite pou 50 madam. E kouma pou ariv sa? Vwala kouma mo finn explike. Enn, misie pe diminie, pe mor pou mor pou ale, atraver zot lager, atraver batay, atraver zot bann aksion. Deziem kiksoz, kan pou ena boukou zina, kan pou komet boukou adilter, ki pou arive? So rezilta ki pou arive, personn pa pou rekonet kisannla so zanfan, kisannla so zanfan pe fer zina, pe ale mem. E finalman, rezilta pou kwa? Rezilta pou enn misie pou bizin get 50 madam. Vedir lor so guardianship, pou ena 50 madam. Li pou bizin get 50 madam koumsa, e sa, kan pou ariv sa, ou bizin fini panse kiyamat inn vinn bien, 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 bien pre. Vwala sis sign ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so ummat, finn montre so ummat, finn met okler, o mo ummat, fer atansion, vwala sa se bann sign kiyamat, donk ou bizin pran prekosion, e nou bizin pran boukou, boukou, boukou prekosion. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, premie kiksoz, nou dimann dwa ki Allah Ta'ala donn nou hidayat, donn nou gidans, ki alhamdulillah, nou kontigne gagn nou ledikasion din, nou kontigne gagn, e selwi ki pa pe gagne, ou bizin fer tou pou ki ou al sers ledikasion din, parski ledikasion din, samem ki, alhamdulillah, enn kiksoz prinsipal. Samem ki zordi pe tini tou. Samem zordi pe tini sa lemond la. Ledikasion din. Di moman sa finn anleve, vedir kwa? Di moman Allah Ta'ala anlev sa, vedir anlev tou sa bann dimoun ki ena ledikasion din, fini panse aster, kiyamat fini vini, pa pou kapav fer nanye. Se sa ki touletan nou bizin dimande, o Allah, res donn nou ledikasion din, pou ki atraver sa ledikasion din la, nou kapav elwagn bann jihalat, nou kapav elwagn bann dimoun ki pena ledikasion din, pou nou kapav met zot dan semin drwat, pou ki diminie bann dimoun ki pe konsom labwason alkolik, pe komet bann zina, pe komet bann adilter. O Allah, donn nou tou hidayat, pou ki, alhamdulillah, atraver nou ledikasion din, nou kapav diminie sa bann move aksion la e met zot dan semin drwat. Donk, nou dimann dwa avek Allah Ta'ala pou ki nou tou gagn hidayat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.